Welcome to Kwamlungu Entertainment. Igama lami ninguShek, abanye bandibiza Taka Slay Queen. Namhlanje sifuna unibonisa uba apha Kwamlungu like senzani. This is one of i-project esinayo apho esifida khona abantwana and ezi zii-artists zethu ezizibona zipreparisha ifruit for abantwana. So if ukhona umntu out there onomdla wokudoneyitha okanye umdla wokunceda, indawo lena ononceda lena. And ndiyanicela abalandeli bakaSlay Queen, ngicela nisupport. If unempahla zokudoneyita okanye ukutya, loo nto nayo ubona ungayidoneyita. Le ndawo isesiqalo, Cape Town, Siqalo, ehe. So ke maningabi nisokolisa, manibulele kwabantu bebelapha. Thanks to Asanele, thanks to Mikhulu Production, thanks to Climate Action, thanks to Tinta Tribe and thanks to i-artist zonke zakwaMlungu Entertainment, zizwe ezihleli phaa. Dango.